Lɔlɔ̃tɔwo le Imagine Africa, mígado zã ne miva míaƒe wɔna me. Mía katã míenye ko be le wɔna ya mea, míeƒona nu ƒo kuna ɖe mía dekɔnuwo, míaƒe dzixɔse kɔnuwo, vevitɔ yi nye dekɔnu, eʋeawo be dekɔnu, Afrika dekɔnu. Dekɔnu yiwo katã le míaƒe dua me alo yiwo gbe kplɔ amegbetɔ ƒomea ɖo koa míeƒona ƒo kuna ɖe eŋuti. Menɔ mia gbɔ nyitsɔ ɖo míeƒo ƒo ku ɖe nu vovovo ŋuti vɔ egbea nu bu kura yi nenye hadomegbenɔnɔ meku ɖe xɔse aɖeke ŋu oa, ye kplɔ mí va teƒe ya ye nye ŋka míaƒo ƒo ku ɖe esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Srɔ̃ɖeɖe vevitɔ le dekɔnu be srɔ̃ɖeɖe me yi français yevuwo yɔna zi geɖe be mariage traditionnel eye ŋuti míaƒo ƒo ku ɖo. Ɖoa enuwo va tsaka egbea, mí meganya vovototo le fiançailles me o, mí meganya vovototo le dɔte me o, mí meganya kae nye mariage ŋutɔ o. Kɔa egbea míaƒo ƒo ku ɖe ŋuti kple míaƒe professeur Agbati eye le nɔ mía gbɔ aɖe nuwo gɔme akpe ɖe mía ŋuti. Megblɔe do ŋkɔ be míaƒo ƒo ku ɖe nuka ŋuti o, srɔ̃ɖeɖe eye míadze egɔme kple ŋka o, dekɔnu ƒe srɔ̃ɖeɖe ene. Maɖe fu ne professeur wa wòaƒo ƒo na mí viɖe ku ɖe ŋuti kple susu be dekɔnu ƒe srɔ̃ɖeɖea, afɔɖeɖe yiwo katã vana eme hafi ye srɔ̃ɖeɖea ŋutɔ alo amewo be dzunɔnɔ le dzilawo ƒe ŋkume nava nɔ emea, professeur neƒo ƒo na mí ku ɖe ŋuti viɖe. Mígade akpe ne nukpɔlawo, de akpe ne dɔwɔlawo. Eke srɔ̃ɖeɖe le ʋekɔnu nu alo le Afrika kɔnu nua, mígblɔnɛ le míagbɔ be nu dina mí ke nu zɔazɔ li ye wònye. Eye wometsona ko ɖena srɔ̃ zi ɖeka o. Emɔ vovovowo le srɔ̃ɖeɖe me. Egbea gbogbotɔa míŋlɔ be wo. Gbãtɔa ye woyɔna be concubinage. Me concubinage yi ke ame le atsuƒe vɔ ɖo aziavi o ao. Premier azɔli gbãtɔ koe nye concubinage hiã. Wohiã wo nɔewo ahiã ye mo do tso ne ŋutsuvi kple alo ɖekakpui kple ɖetugbiwo dzɔ gbɔna koa hiã eva ɖona afi ɖa ame ɖe hiã na nɔvia woyɔna be ehiãvi menɔnɔ alo wozu hiãviwo. Egbea mi be ahiãvi ame ɖewo be aziavi ku ɖe ʋegbea ƒe dodo ŋuti. Ne mi dzo ɖe emea, ne mi kpɔ be wu nu nyuie ye wòate zɔa ye mi yɔm wole gbe be fiançailles vana. Fiançailles menye srɔ̃ɖeɖe o. Fiançailles ŋutɔ hã le yevuwo gbɔ ya womewɔnɛ le ƒome ɖeke me o. Woate ayi míeyɔna be restaurant, woate yi fi aƒuta fi ne dzro koa ye be xɔ ka ɖe dzi vɔ be yewoanɔ hiãvia mea, yewoate azɔ srɔ̃ɖeɖe me mɔ. Ye anye agbo yi ke ʋuna ne srɔ̃ɖeɖe ƒe azɔli ye ena be alɔga ɖeka ko nyena ŋutsu medonɛ me srɔ̃ɖeɖe o. Ŋutsua ɖe ko do ge ne nyɔnua ye ne wotsɔna kekeli mimi alo leke ye amewo yɔna be beauté. Beauté ƒe dzɔdzɔme ŋkɔ ko nye leke ye na wokɔna leke me kpe ɖe yi ke ate nyi diamond alo sika alo ko anye gbleti yi ke woyɔna be saphir alo tɔgɔmegbleti yi ke woyɔna be émeraude. Eyi ne dzro amewo koa woakɔe akɔ ɖo tame nɛ kple susu be nyɔnua kekeli wònye, leke wònye ye na wokɔnɛ tsɔ dona ŋugbea. Ta ena be fiançailles le ʋegbeme koe nye be ŋugbedodo srɔ̃. Womekpɔ ɖe srɔ̃ ɖeko wodo ŋugbe nɛ wodzo ɖe hiãvi me ye wova ge ɖe ŋugbedodo me. Fifia ne wodo ŋugbea ate ava eme kuma ava eme o. Ena be English be promise ring ye wodona ne fiancéawo anye be bague de fiançailles. Vɔ le dekɔnu mea womewɔnɛ abe yevuwo ene tsã o. Eya wowɔnɛ ɖe ƒomeawo me ŋkume vɔa ame woame eve ame woame etɔ̃ ɖo ko su ye woyɔna be sidzedze. Sidzedze etowo kple lɔ̃xowoa wole kpɔm xoxo. Míanɔwo be yewolɔ̃ xoxoxoxo ye na wo be lɔ̃xo. Ŋutsua be to koe tsɔ le esem ye na be eto. Wole kpɔm vɔa wodze si vɔ medze si o elabe womeɖe ɖokuiwo nu ye le ʋekɔnu nu koa ame ɖokui nu ɖeɖe ma woyɔna be sidzedze. Egbea míŋlɔe be eya ahatukpa eve ko nyena zi geɖe. Havivi ɖeka, hasese ɖeka vɔ ne mi ge ɖe ƒomea mea, ƒomea ŋutɔ tɔ gatrɔ dzena ha xɔa me koa mi do ŋugbe ne mia nɔe ma the bride and the groom abe English tɔwo gblɔnɛ ene. Mizu ŋugbedotɔwo ye nye fiançailles. Egbea wole tsakam kple ametabiabia, ametabiabia me fiançailles o. Fifia ne mi do ŋugbea le yi ma, ye kakaɖedzi gava sɔa, ke ŋugbedodoa emɔ ʋu ge ne srɔ̃ɖeɖe. Azɔ miayi ƒo ʋɔ. English be knocking. Hɛ alo ke ne be mia eʋɔƒoƒo le mía gbɔ eʋɔƒoƒo. Wodze si wo fia le aƒo eƒo ʋɔ. Ke ƒomea gasuna gbɔ vie tasi ɖewo kple no abe wonya wo xo. Ke mi gaƒo ʋɔa. Ne mi ƒo ʋɔa vɔa, ya fia ɖewo ɖe asi ame miate kafla afɔ fu adzi vi faa. Elabe ega eva wɔna ametabiabia ta wote ɖana asi ame ŋu ʋɔa gbo nɔ. Nyɔnuvia ate adzɔ va tsi gbɔ kaka wò kɔsiɖa eve kɔsiɖa etɔ̃ aga vɔvɔ̃ ɖeke meganɔ nɛ o. Hafi ƒome ɖo gblɔna be o wole nenema vɔ mi ɖo ɖa va biɔ eta eku ɖe ƒomea ƒe dzodzro ŋuti. Ne wodzo ɖe eʋɔƒoƒo me sɔa hafi wova wɔna tabiɔbiɔ. Hafi woabiɔ nyɔnua ta. Ke fi ma le ɖe ge ɖa le yi me ƒome me alɔe be atsɔ va gbɔwò. Ezu srɔ̃ɖeɖe menye srɔ̃ɖeɖe hã wogblɔna o. Abe agama ŋusẽ va wɔna dɔ ɖe fi ma. Azɔ mi ame evea mi le du keke miate nɔ mélanger. Ame ɖe la srɔ̃ nɔvia, esrɔ̃ nɔvia kɔa wogblɔna be srɔ̃ɖeɖe va zu nyagbe srɔ̃ɖeɖe koe ava zuna atsuƒe kple asiƒe. Asiƒome féminin, atsuƒome. Vɔ zi geɖea wodanɛ ɖe ŋutsu dzia wogblɔna be eyi ɖe atsuƒe. Mɔdee wònye xexeme wònyo. Ta le ʋe numeɖeɖe nua, ela etsotso ɖe dzɔdzɔme me va ɖe kɔta alo culture alo société me. Dzɔdzɔme ma katã ma dada bome nɔ. Woyɔnɛ nenema ebome ko mi le yiyim. Ebome mi na be gayime ke nyɔnua nɔ aziawo be eyɔ boe. Womegblɔna be wodi asi nyɔnu o. Ʋegbe profane ma asididi ɖewo yɔna bo nyɔnu. Eye yɔ boea be eboa fɔ mi nana wodzina via efɔ. Ta azɔlizɔzɔ ma alo processus tso hiãvi me va do ɖe ŋugbedo srɔ̃ me va do ɖe tabiɔbiɔ mea, enua katã alo ʋɔƒoƒo do ŋgɔ ɖe ta woyɔ be srɔ̃ɖeɖe. Woɖe srɔ̃e nye ma. Fifia le plan linguistique alo gbedodo be ŋgɔmeɖeɖe nua, eva le mía flum. Mi va le tsɔ mariage va yɔyɔ be srɔ̃ɖeɖe. Eʋe kɔnu ɖeke meyɔ mariage be srɔ̃ɖeɖe be alɔlele. Mi gatsaka srɔ̃ɖeɖe kple alɔlele o. Mi ɖe srɔ̃ vɔ eye nye be wobiɔ ta o. Eye tabiɔbiɔ tsã symbolique wo le eme sugbɔ. Aha sesẽ yi ne etɔ godzi elabe ŋusẽ tsona etɔ godzi, aha vivi ne nɔ godzi, vivisese la nɔ srɔ̃a mea nɔna eme. Avɔ tata enyi protection, ametakpɔkpɔ ne nyɔnua ŋutsua ɖe fia be yeate kpɔ eta. Enyina avɔ hafi nunana ame vovovo yi makpɔ age ɖe eme o. Tsã agble ko le ava yi ŋlɔ alo dɔ ɖe ko le awɔ elabe avɔ kple numɔ mekpɔ to o. Ehɛ adie takpa ɖokpo enua ame tɔ me va zu avɔ. Avɔ dze, avɔ ɣi kple avɔ yibɔ. Egba ɖokpo ya tsi míawo míyɔna be lokpo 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 ye koe le. Ta woate axɔ lokpo ate xɔ nanewo vɔa zi geɖea dɔwɔwɔ me. Ne ege ɖe Biblia me ŋutɔ hã, Yakoboa dɔ wɔ hafi ɖe srɔ̃ ne mɔ le ma. Ta woyɔ be dɔte. Le alɔbabla me kɔa, alɔlele me kɔa, dɔte alo esrɔ̃ɖeɖe fe tu ma woɖo ɖa akɔe de asi mi yɔna be agba. Woaxɔ agba, mía miana agba, woaxɔ agba ma. Menye ame ƒeƒle ye meɖewo ƒle amea o. Ye nye mína be cohesion sociale abe ƒome ame evea wodzɔ tso asiƒome kple atsuƒome. Ye nye be ŋutsua ma kpa dzi ku nɔ ƒe le nu ma ezu contrat blabla ɖe yi ke gblɔ be azɔ ƒomea ge ɖe ƒomea me. Mía me nunyoname ate fi, ame hã me nunyoname ate fi. Mía me gblɔe ƒe yi le mía si ame la te ɖɔe ɖo ame enye na gbɔgblɔ se. Kɔa mi zɔ esrɔ̃ɖeɖe me ma. Ya ye eye eduta alo gbedzi subɔsubɔ va va ye alɔlelea va ge ɖe eme. Ta alɔlelea le yevu ŋutɔ hã gbɔ hafi ye kafla Kristo me subɔsubɔ ava ge ɖe Europa elabe me Europa ye míaƒe tɔ adzɔ ɖo. Israel wodzɔ ɖo hafi va ge ɖea wo ŋutɔ wɔna alɔlele tsã. Ye ne wotsi kui kaba de ɖe hotel de ville egbea míeyɔe be mairie. Wo ŋutɔ wɔna woƒe alɔlele. Ena alɔlele me gavia ezu ve elabe fifia ame sia ame le équilibre le sɔsɔ me sɔm. Meganye be ŋutsua ye le ŋugbedo alɔga na nyɔnua ke nyɔnua hã le ŋusẽ nam, ŋutsua hã le ŋusẽ nam ye ne wotsɔ xexea ƒe dzesi le numeɖeɖe nu kɔa cercle klobototo yi ke afia be wode egawo yi ke nye vovoga. Ema nye ga si be prison vɔa dzo nye liberté ye nye srɔ̃ɖeɖe elabe ne mi se gɔme kɔa maganye pour le meilleur pour le pire o. Boŋ anye dzidzɔƒe ta suku blibo wònye ye ne ge ɖe eme ko ale be natɔ esuku ma dzi anɔ yiyim. Ŋuti alɔlelea yi xɔse vava nusɔsrɔ̃ yi tso xɔse mɔ me alo agbenɔnɔ yi ke dutatɔwo kɔ vea va wɔe be le yi ne trɔ de tsita alo ne ge ɖe xɔse aɖe mea, ne mi ɖe srɔ̃ vɔa, miava yi lé alɔ le Mawu ƒe ŋkume alliance alliance ɖe mɔtɔ yɔnɛ ma me mariage o. Mariage egbe egbenɔ ɖokui sie. Ina ne bague d'alliance alliance wònye abe ale yi ke ko nunɔla gãgãgã wɔ nubabla kple Mawu ene. Abe ale yi ke ko míenyi banɔwo, míatɔ fadawo kple míanɔ sistawo ɖena srɔ̃ ene. Sistawo ne woaɖo afi ɖe woawɔ vœu perpétuel aɖe Aƒetɔ Yesu Kristo eye fadawo hã aɖe míanɔ Maria. Ame ɖewo meɖe fizika gbɔgbɔme nye elabena egbeze menɔna nuvo ŋɔliwo la ƒo asi ɖe eme. Ame menɔnɛ akpo vo yi ke yi me velia ma fɔe o. Vɔ ye woawo mate aɖe esrɔ̃ ŋutɔ koa symboliquement wokɔ nane de dzesiwo. Ta nu sia nu azɔli ko ezu alliance. Ta alliance alliance ko wònye. Ta woate aɖe srɔ̃ yi ke ne mele xɔse ɖeke me oa, le ɖe srɔ̃ vɔ, yogbe bia ta wò ko vɔ. Ne le xɔse mea, ɖeɖo awɔ alliance a, ne malɛwo le nye alo mɔsilɛmwoa, le awɔe ma alliance. Ne kristotɔ le nye, le awɔe ma alliance. Eya Mawu ya le va yi tsɔ ɖokuiwò na ye le gatsɔ le fia be azɔ a yi me ŋkumea yewozu ɖeka loo. Eye ame ɖewoa, ne wogbe wɔ état civil alo hôtel de ville tɔ ko vɔ, ena be gbea ɖoɖo le. Katoliki ha dze agbagba ɖoɖo le ha kpɔtɔewo tsã me ka dzi be woawɔe. Ye nye be woɖo akpɔ processus mɔ keke me wo ma hafi woalé alɔ. Alɔlelea yayra kekeli ko nyo va kɔ da ɖe srɔ̃ɖeɖea dzi. Ele ko abe enu katã le tradition vɔ mi menya nɔ le kpɔɖeŋu me ne wodzi via, wokɔna tsi ɖe ziglita baptême ye ma. Ne wobia ta woa, mariage xo vɔa yi le zu ve le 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 dzɔdzɔme ame le ƒome me hafi gadze va ge ɖe xɔse ƒome ɖe mea, ele be míeyɔnɛ be besoin d'appartenance le age ɖe dzɔdzɔme ma me. Woɖo awɔe hã be dzesi nɔ atsɔe me symbole dzesi ade ŋuti o. Kɔ wo katã le zɔ agbemɔa. Numae na woyɔ srɔ̃ɖeɖe be sacrement, enu kɔkɔe wònye. Ta mekpɔ srɔ̃ɖeɖe mekpɔ nye fiansae o. Srɔ̃ɖeɖe le ŋgɔ ne fiasa, fiasa agbo ko wònye ne srɔ̃ɖeɖe. Mi da akpe ne míaƒe professeur míagayi ɖe edzi míaƒo ƒo ku ɖe nuka ŋuti o. Nane ɖena fu zi geɖe nenye be ŋutsuwo xlẽ ga eye wova bia woa srɔ̃wo ta eye dzilawo da asi ɖe edzi vɔ be a egbea yewotsɔ yewo vi nyɔnua ena ŋutsua be neɖea. Xɔse vevitɔ Kristo subɔsubɔ ƒe akpa dzi wova tsakana nua viɖe ɖoa wova gblɔna be ŋutsua mekpɔ kpɔ mɔ la wɔ gbɔdɔdɔ kple srɔ̃ elabe mekpɔ ɖi le xɔse hame o aɖe. Professeur, leke nye ma le mia gbɔ? Enua ŋɖe zɔ nyui ɖe va gblẽ mave gblẽ le gbegblẽ me o va tɔtrɔ. Egɔme nye be le dzɔdzɔmea me tsã, nu yi zina ame dzi womeɖena srɔ̃ kaba o meli o. Ne nye ŋutsu le ɖo ƒe wuienyi na blaeve ɖekɛ ko aƒo tu dzi nɔ, ade tu alɔme nɔ le azɔ adela alo alo aƒo kodziti nɔ azɔ agble yi ɖa ko le ate aɖe srɔ̃. Nyɔnu hã nenemae. Ta ye megava li nenema o ale be le suku ʋu alo akpla dɔ kaka va ɖo ƒe blaeve vɔ enyia, ƒe 30 hafi anɔ srɔ̃ ɖem va. Ye va wɔe be ese gbɔgblɔ be gbɔdɔdɔ meganɔ anyi o dzo va dzedze abe ɖe wòle ame ƒom ene. Elabe tsã gbɔdɔdɔa ŋutɔ mete anyi nɔ go xo elabe meɖewo tsina hafi ɖena srɔ̃. Se wònye manyi ɖevi nyɛ tsã aɖe srɔ̃. Matsi akpa hã ɖe srɔ̃ elabe le nunya nua, ati mekpɔ tsi oa, metsena ku o. Vɔ nenema ke ati tsi akpa hã, ekua meganɔna agbe o. Ta enɔ gblɔna be ɖekadze sobokpo tugbedze alo ɖekadze sobokpo tugbedze agbodzadza yi me mianɔ anɔ kekeli ma me hafie miaɖi navɔ dzina via. Be ne miaɖe gɔme gbɔdɔdɔa ŋutɔa meɖe wònye nu vɔ̃ le Mawu gbɔ. Ɛhɛn, wòmenye nu vɔ̃ le Mawu gbɔ. Vɔ ye me ɣeyiɣia ye míenɔna nu ɖe gblɔ be lune de miel, lune de miel, mí mesena egɔme o. Ɛhɛn, ŋusẽ ame eve ye nɔna srɔ̃ɖeɖe me. Ɖeka woyɔna be somatique eyi ke nana ŋutilã ne agbetɔ ko adzɔa etsona lune alo ɣleti gbɔ. Ye na nyɔnu gbɔ ya nɔna. Nyɔnu gbɔ ko nɔna. Ye na nyɔnu koa kafla ne ɖo asi anyi ko wobe kpɔ ɣleti. Ne eƒu va wobe ɣleti se. Wo kple ɣleti zɔna ŋkeke 42. Ame ɖewo ate gli, ame ɖewo ate ɣleti ma zɔ li ye. Ne ɣletia tsa tsitsi koa, ovi la alo agbe na nua tsã nɔa tsitsi kekekeke. Ne ɣletia le sɔ kotokoko vɔ, wobe ovulation ehã tsi. Ne ɣletia ɖiɖi koa, ehã ɖiɖi. Ta lune le fi ma hafi Venus yi me dzesi enyi na miel. Venusa eyɔna be eku ma ɖɔ li o le ʋegbe me. Wo kple ɣletia woe wɔ nyɔnu. Venus nene leke alo tugbedzedze eye lune nene fécondité alo ŋusẽ yi wòate tsɔ fɔfɔ adzi vi. Ta ne mekpɔ tsi nɔ wò oa, ye wogblɔna be Jupiter so alo Mars alo gu megakpɔ ge ɖe eme o elabe Jupiter kple soa ye le ŋutsu ya me. Ta ne gbɔdɔdɔ va va, vɔ ame maɖewo mekpɔ tsi o ese wo ɖe kpoeƒe amlimanya o. Nye gbaɖekɔ amewo xɔ se be gbɔdɔdɔa Mawu Mawu vua Mawu mekunɔ. Ne ame ɖe da ɖe se dzia ye ŋutɔ koe aku. Mawu ya nya meke o. Ke lɔlɔ̃ tae wòna ɣli do ɖe mía ta be abe le tɔ kple lɔlɔ̃ na vi ene. Ta nu ɖe wònye nɔ mía ŋutɔ míame kɔns míame ɖoɖo yi mínyea, nu ɖe nɔa gbegblẽ ɖe eme ye na wodo se ne mítsɔ do avɔ dzi ne míate nyi ekɔ yi ke la na míanye mía ɖokui axɔ azikpui. Ta ye na wogbe ta menye tsɔtsi alo dekɔnu me ŋusẽ nye be gbɔdɔ agava o. Ɖe mɔ nɔe ma ta ye na tsã xɔa 5, 5, 5 nye ŋusẽ. 7, 14, 21 kɔa ƒe 21 kɔa ŋutsu ɖo aɖe srɔ̃. Ne ŋutsu tsi megbea yi na 44. Ne le ga tsi akpa kɔa 35. Ne 35 va yi eɖe fu. Elabe ne ga me le le ƒe 56 ɖo ma 5 kekekekeke teƒe nene ma teƒe 4 ɖo ma ele be viwo gbãtɔ hã ɖo ƒe 44 5 teƒe 4. Nenema le ya míava yi me nusɔsrɔ̃ ɖe wònye. Ta ne le tsi megbee nye ma nyɔnu ya koa ne to ƒe 35 ŋutia eɖe fu. Ne tsi megbe kekea ƒe 44. Egbã míatɔ mí le kpɔ asi ɖo anyi ŋutsotso ɖeko le kpoe tɔgbuiwo kpɔe da ɖi xoxoxo. Ta ŋke na ame ƒoƒo sugbɔ mɔ atsɔ ɖe mi nye gbɔdɔdɔ ŋutɔ gɔme. Gbɔdɔdɔa ga yi me ye wòklẽna kɔa ŋusẽ ame eve mɔ ɖiɖina. Ye nɔ gblɔna be lune de miel ne mi ɖe srɔ̃ vɔa miava yi xɔ ŋusẽ ma. Ye na ame ɖe meva yi nɔna lune de miel wɔ le hotel o. Kafla nye magblɔ bometsitsiwo vɔ aɖe fu. Mi yɔna be lit matrimonial. Abati yi kɔ acharger gbã. Woana ŋusẽ gbã wòazu miame katisi ma. Woyɔna be lit nuptial. Ye dzi ye gbɔdɔdɔ gbãtɔ ɖo ɖe adzɔ ɖo. Hafi sɔ miate adzo ayi ɖe amedzrodzeƒe sɔ. Ne mi dzo va yi na ŋusẽ amedzrodzeƒe ma abatia, vɔ miama ƒemetɔa le gbɔlo ɖe. Nu kae nye ŋusẽa? Na míanɔ ƒe abati ne wo vi nyɔnuvi le akpɔ be etɔ si edze ŋutsu kɔ megale ame nenɔ anyi ɖe edzi o. Elabe hã eɖɔe di tɔ pure ɖoa. Eɖo edzi tɔ ne va le kɔ ɖe agblẽ enu sugbɔ le mi ma te alé aƒoƒu gbɔ mi ma ɖe gbɔdɔdɔ gɔme hafi azɔ eye xɔse tradition me dzɔ tso dekɔnu me xɔse ɖe kpe dzɔ tso tradition chrétienne yi me kristotɔ me xɔse dzɔ tso tradition juive yi me judaïsme dzɔ tso tradition arabe yi me moslem do tso ta wotsɔe ɖe asi le yi si aɖeke me ɖe gɔme ne nya be ŋusẽ ɖe ɖo va hafi amewo adɔ nɔe gbɔ ye wotsɔ wɔ se be ne mekpɔ la lɔa nka mi ma dɔ mia nɔewo gbɔ vɔ ye wonye be egbea míena be ɖe be jurisprudence woado sea vɔ se ɖeka ame ɖeke mekpɔ nya wa va dzɔ zi ɖeka ɖewo bubu atrɔ wɔna dɔ tso na ma ɖa ŋuti atrɔ ɖo se ye amegãwo gblɔna be ne le do sea ɖewo ɖo na adzoe womedona se wu na nu o fia de se ʋu se wobe ametɔ lɔƒi be ame ɖeke megaƒo ale me dume vɔ ye ŋutɔe ƒo agbã tena be womedena se wu na nu keke o ta nu ma va do ŋƒo ne xɔsewo ba gake xɔse gbogbo ɖewo trɔ le susu me be ao ye wonye be gba amea sukui ge edɔ kpla enu sugbɔ mɔ tu ge ne vɔ dzo tsi ye wotsia ye me dzɔdzɔme dzɔgbeme si kple dzɔgbeme tsui nye énergie yi ke hiã nyɔnu dzo tsi ɖe eme vɔa womagate azi me ma dzi be gbɔdɔdɔ meganɔ anyi o ke boŋ woadzɔ wo ŋuti ale be gbɔdɔdɔ magblẽ nu hafi woava zu ta wo nɔewo ta biɔ ne gblẽ nu hã woatu kɔsi abue wo kɔsi abuwo gblɔ woatsɔ aha ɖe ahe to na wo be mibu ƒomea kɔsia alo funu ɖe ha ko adzram ɖo ta xɔse ɖewo hã le gɔme se be a amewo tsi le akpalakpa womagate azi wo dzi be vɔ womewɔ gblɔ be va yi dɔ mi dɔ mia nɔewo gbɔ ne gblɔ nya na agbetɔ ɖe wɔnɛ trana ta wobe mewɔnɛ o kple su be wonya be wo vi ɖe wɔ ge koko ta woɖiɖi kpɔtɔ míalia ƒoƒu zã ko agblɔ be ya ɖo yi alo tso frititi va se ɖe tso blema va ɖo afi ɖea enuwo sɔ ye se mɔ nya wɔna la be sea ŋutɔ sɔ kple amegbetɔ metsitsi egba facteur alo nu ge ɖe nu me vovovo va tsaka nu ta womagate ado sea tutu vɔ amee la te awɔea enyo amee ma te awɔe o ke ne ɖe srɔ̃ kaba ne mete srɔ̃ aɖe ge kaba wa ke womexɔ sea ne wɔ ɖɔɖɔ ɖo ne wòana ŋutifafa vi ɖe ɖeviwo atsɔ nunya ɖe kplɔe adzɔ wo ŋuti be enu megagblɔ ke enu ɖeko anyɔ elabe ebo megblẽna le bosaƒe o. Mi da kpe ɖe míaƒe professeur nya ɖeka yi hã gale mía gabia nye bena ɖe ee kafla mía nɔvi aɖewo alo mía nɔ ɖewo mía dada ɖewo woɖe srɔ̃ eye gbɔgblẽtɔa atsuƒea meva le abe le ye wosusui ene o. Kuxiwo va wɔe be wodzona le atsuƒe ne mía nɔvi yawo alo nyɔnu yawo be woagatrɔ va ɖe srɔ̃a ame ɖewo kpɔnɛ be womegahiã be woabia nyɔnu ya ta o elabe wobia ta va yi vɔ xoxo. Amea ɖewo kpɔnɛ be o be woɖo la bia ta koe yi wògbe nye be ame buwo va va ɖi kɔ ɖo la bia ta. E professeur mía biabia nye bena ɖe wobiana nyɔnu ta zi ve, zi tɔ̃ alo zi atɔ̃ hafi adzroa? Le ʋekɔnu nua, womate abia ame ta zi atɔ̃, womate abia ame ta zi ve o. Elabe ƒomee xɔ nua, ƒome ɖee xɔ nua le ƒome ɖe si. Ta ƒomea yi wònye dzesi abe agba tsã xɔm wole gbã. Mi mele gɔme sem o, mi xɔ se be fe wònye tum wolea ye le fu ɖe ne mi. Agba menye fe o, e active nu ɖe, efɔna nu ɖe, enua fɔ ne nyɔnua xo. Ye wogbe biɔ ta gbã kɔa ɖe dzɔdzɔme ŋusẽ mɔ wofɔ xo. Ne egava ta biɔ ɖe kusi aɖeke womeɖuna koklozi ame eve o. Ne ɖu koklozi ame woa ɖeka ko míame lãmea xɔna. Kpɔ tia vivisese ko nyena. No gava lãmea ta bia zã hã. Gbãtɔa ye koe wɔ emedɔ. Be nu ka nu wokuna ɖo? Ee, ame ma ɖe ame si nya tui yi me dzesi ma nɔ nyɔnua ŋuti o. Ena aƒedo alo ame tsitsiwo gblɔna be wonetrɔ di aha vivi ɖeka ɖe, aha sesẽ ɖeka ɖe. Woatrɔ do gbe ɖa ne tɔgbuiwo aɖe alɔ ma ɖa ɖe eme. Meganyi be woagaƒle avɔ kunu agava biɔ eta woaɖe gbe ɖa le tome na wo be wo via yi srɔ̃ɖeƒe tsã atsuƒea meva yi de edzi o gbɔ va. Vɔ wogatrɔ kpɔ ame bubu ta yewoava klã wo loo. Klaklã koe. Vɔ nuɖe tsi me ye na numɔ katã va dzɔdzɔm. Mi menye gbɔ o. Womegbena nyɔnu ko o. Mi le mía flu me ma. Ne le bia nyɔnu ta, ɖewo gatrɔ va yi gbenɛ kple aha. Ese wònye le ʋekɔnu nu. Ne mi gblẽ keke mi be miaganɔ dua, ŋutsuawo ƒometɔ agatrɔ tsɔ aha ɖeka ame eve ɖe ko nyina wotrɔ vana va klana be a ye wo nya tukaɖa dzɔdzɔ le kodzoa ɖo kakaka hafi yewoava kpɔ yewo be yewoama. Ta wo netrɔ klã tɔgbuiwo loo. Ne wowɔ ema do ŋgɔ xoa, ne ame bubu va azã ɖum ko anae, ye ma le me tsi ma, amea megbe o koa, ne wotɔ nu dzi, mewu nua nu, ne wowu da ɖe wotsona ta ne metso ta nɛ o. Amea dzo le koa, ele dzɔdzɔme ha si wɔm le eɖokui sie ma. Menye be le ŋutsu ɖeke gbɔ eme vɔa, ekpo vo li. Ta woatrɔ ɖɔ nua ye ne wotrɔ xɔna ha ɖe le ame ye yɔ si koa, atsɔ ƒo nyikɔ ɖe numɔ dzi, aƒo fi do edzi be wɔtsiwɔtsi megava agbe me nɛ sɔ̃. Ne ɖe srɔ̃ wòanɔ atsuƒe, wòadzi loo adzi gle, menye loo kple gle ne le gbe me o, adzi ame deŋgɔwo eye ne ade ɖeka mlɔ gbe me wòafɔ, aƒedɔ nesɔ, agbledɔ nesɔ. Ne wodo gbe ma ɖa koa, woƒo fi de nu ma wɔtsiwɔtsiwɔtsi ko emɔ ʋu ne amea. Ame ma ɖa mesi nya tsoe alo medze si dzo ɖa ɖe eŋuti elabe le emea, ne ɣeyiɣia eɖe mɔa, nyanya yi wokɔ ame ma ɖewo dɔ nɔnɔewo gbɔ sugbɔ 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 alo zi ɖeka zi ɖeka. Ame ma ɖa me image yi me dzedze be nɔna amea ƒe dzɔdzɔme ŋusẽ woyɔna be ADN. Etsina ŋutsu sia ŋutsu si dɔ nyɔnu ɖe gbɔ kpɔa, yi me image tsina ADN me le scientifiquement tsã. Egbea woɖe to mía tɔgbuiwo nya. Ena be ne ame ku ɖe woawɔna aho atso eme. Eye amea meku o, wòdzodzo gbɔa, ele be woaɖe ŋusẽ ma ɖe eme ta tɔgbuiwo enya yi ko wotsɔ wɔna nu sia nu. Ne wogbe tsɔ aha ɖi ne tɔgbuiwo koa, yi ko wo effacer alo delete, a supprimer image mawo katã ɖa le amea me ale be ame yeyea ye woatrɔ installer ɖe programmea me. Ta dzɔdzɔmenu wònye míagblɔ kpoe atsoe ɖe ema be womena nyɔnu ta bia Zigbɔzigbɔ wofɔe da ɖi vɔ ne ame yeye va ɖeko atso gbe ɖe eta. Woatrɔ atsɔ ɖe dzesi xoxoa dzoe aklã aƒedoa, dzesi yeyea la ʋu. Vɔ ne wo ŋutɔ be yeanɔ wɔ ziwo ya zu azãɖuɖu, dzidzɔkpɔkpɔ. Ame ɖeke magbee na wo o elabe elã sugbɔ megblẽna detsi o. Vɔ lã geɖea egblẽna detsi. Le miabe numeɖeɖe me gblɔ be womado agba la va bia nyɔnu ta zi ve alo mebiana nyɔnu ta zi atɔ̃ o. Enu yi ŋutɔ medze mabia nye bena ɖe agba ŋutɔ yi wodona va biana nyɔnu ta ɖe gɔmesese kae le esi o? Nu ka ta wòhiã kokoko be ŋutsu nado agba nava bia nyɔnu ta vɔ wònye wo ame evea eye le woa nɔnɔewo ɖem o? Agba ma ɖe miaɖe gɔme na mí vi tukui ɖe. Gbã e le numeɖeɖe nua, kɔta vovovowo kple woƒe agba. Agba ya nye nya ɖeka. Vɔ nu yi nɔna emea, etrɔna vo viɖe. He me e ale woade agba tututu le ŋeawo gbɔa, manema tutu woadoe ɖe kablowo alo temo alo naoda alo mobawo alo ashantiwo gbɔ godo vɔa agba ko woyɔe. Enuwo ɖina wo nɔewo. Hɛ eye nu ka ta wodona agba ɖo? Amlimanyae. Nyɔnu sia nyɔnu yi ke dzɔa, esrɔ̃ le esi. Nyɔnu sia nyɔnu yi ke dzɔ kɔa, esrɔ̃ le esi. Menye be srɔ̃ abe ŋutilã me alo gbɔgbɔ me o. Menye be ɖe srɔ̃ gbɔ ɖe srɔ̃, esrɔ̃ le esi. Esrɔ̃e nye ame ka? Enye dzɔdzɔame. Dzɔdzɔme tɔe nye na nyɔnua. Natura tɔe. Ta ne le aɖe amedzoea, ele be woaklã natura. Vɔ le yevuwo me nusɔsrɔ̃ nua, wonɔa natura kpɔ be nu nɔ go. Vɔ mía tɔgbuiwo gbɔa, nature nye ame yiwo dzoe nugbe. Mía tɔgbuiwo amewo katakata dzoe nugbea, wokoe ƒo ƒu nye ƒomea me dzɔdzɔme. Ta ele be woaklã wo elabe woɖe srɔ̃ kpɔ. Wonɔ anyigba dzi ɖe srɔ̃ kpɔ, ele be woatrɔ klã wo hã. Ke afla míato nyateƒe ɖe ame yi ke womeɖe tutu o, ne kua, mayi tɔgbuiwo gbɔ o. Nu ma tae ne le ne ŋutsu ɖe dzi vi ɖe nyɔnu ɖe me dɔme, mebiɔ ta oa, wobiana ta le agba dzi. Ne woglã nyɔnua, nyɔnua kua, ƒome ma ɖe la va wɔ nuka? La va biɔ amea ta le agba dzi hafi woaɖi. Ta tabiɔbiɔa gbɔgbɔmenu enye gbã heva do ɖe gota nukpɔkpɔ kple ŋku. Ta evelia hã wogblɔna be mate aƒle ame o eye ame dzi vi alo dzi vi be nezu kesinɔnu ne ye. Fifia wòɖo ƒe ɖe azu kesinɔnu na woa, woale va ɖe atsɔ dzoe. Ene ɖe dzoea, evi ma meganye taditula ne nɔ. Meganye edɔwɔla le aƒea me godo. Nu ka le atsɔ tso gbe ɖe nye nye ma ta? Míele be psychosocioculturel yi ke ne amea dzoa, enɔ amea kpe be anɔ nu gbɔlo viɖe kpɔm le dzɔdzɔmea me. Eɖo atsɔ enu ɖe aɖɔli. Ena be enu yi ke womate aƒle kple ga oa, enu vi ɖe ko nana ɖe ta. Ce qui n'a pas de prix, on ne paie plus pour ça. Nu vi ɖe ko nana ɖe ta. Ena be amegbetɔ mete ƒle ɖo ta ɖeko wone di dzɔdzɔme nane. Mele me ɖe vovo ba me yi ɖe gbɔgbɔ me. Fisia me va va nu yi wònye le ƒomea me le va tsɔtsɔ dzoe le le créer manque le le nugbɔlo me ŋusẽ da ɖi le tsɔ dzodzo le abe ɖo atui. Ŋ edo ke nu matsi vo. Nu vi ɖe koe la de de doa dzi ko doa tu. Mi gblɔ be la nature aurait du vide. Ta gbɔlo ma ɖo atsɔ nu ɖe ko ada ɖi be yi tsɔ ɖɔlie yi ke mate ɖɔli amegbetɔ vɔa le ɖɔlie. Evɔ exɔ kpe ta etɔ̃lia nye be woakpɔ ŋusẽ be le ate kpɔ nyɔnua dzi. Ta ɖo investi ɖe megbe woakpɔ nya be amea le na dzi kpɔ ge nyateƒe. Enelia nye be ƒome ame eve wozu xɔlɔ̃ le dzesi ma me contrat social ye wònye. Fia ɖeke ya kpla dɔ fia eɖo asi nye contrat le na alo na ame ame eve wogbe do go koa partenaire ŋutɔ tsa ɖo si na ŋkɔ contrat ke mi si ƒome ame eve wosi nye contrat hafi atɔ̃lia sɔa nu yiwo ne le agba mea woe nye amlima ne nyɔnua. Ɖovu alo avɔvuvu ɖo nyɔnu ɖo tana avɔ wòklona elabe avɔ ya ne koklo ge ma ye nɔwo alo tasi woatsɔ etɔ kpe ye le atsɔ xe vi gbe le atsɔ kpa fu. Amlima le me wotsɔ kpana fu. Ne le kpa fu vɔa, ye woatsɔ xe vi, ne wotsɔ xe vi vɔ ye ke le agatsɔ via nɔ atsɔ nɔ evia le anyi mlɔm woƒlena avɔ ye ɖɔkita ŋutɔ tsɔ anya o abe atsɔ xe vi o. Ɖevia lãme la vi kaka medɔ vi o alo ta avɔ ɖe ɖe eme ma ye wogbe biɔ ta wɔ avɔ le agba me kɔa ye ta ge le keke wòɖeɖe ge ɖe eme. Vɔa ne wobiɔ tɔ ko le fɔ fu fifia le ate xɔ nɔwò tɔ vɔ vi velia tɔlia dzi ya ya gbɔna ɖeɖe ge ɖe eme. Fifia le nuwuwua sɔa ye mía mamawo ɣlana ye nye be avɔ ma tsã wogblẽa ɖeka kokoko ɖi. Ne ga ma amea miɔ nu wòkua ye nyina ame ɖiʋua ŋutɔtɔtɔtɔ. Ye woakɔ da ɖi hafi afɔ enu ɖe kpekpe tsɔ kɔ ɖe edzi. Ye ne wometsɔna avɔ ƒona ame le ʋekɔnu nu o. Ta nuko mi nuwo kpɔ abe fefe ne menye fefe ye o. Le memea mɔ na kafla nyɔnu godi yɔ dana ɖe dzia ye nye evi ŋusẽ. Ne nye adze abe mi ame ɖeke ŋgbe eme kpɔ. Ne la tsɔ nyɔnu godi eyi ke wodo kpɔ ɣleti ɖe me woatrɔ nye wòakɔ eyi ke womekpɔ do ne dɔ ame evea ɖi le te kɔ mi la yɔ tagbatutu va tagbatutu medzena ɖe yawo do kpɔ adzi gbe ɖe womate adze ɖe edzi o. Ewɔnɛ be ya nɔna agba me ne viwò dze anyi ɖeke nu dze edzi etɔ mele aƒeme oa ne eɖe da ɖe edzi ɖevia ɖo afɔ. Ne ame ɖe ge ɖe aƒeme be nye fiafia nyo ame ko be kafla ya viwò le amea ne le nyɔnu ɖe fia ne dza ɖe aƒe ame ɖeke made o. Ŋusẽ wònye eye le nuwuwua tsã ne le nɔ nyaga mia nu koa mafa avi ale ʋɔa tu nu ma nɔ ye ma gba me kpɔa ye le tsɔ ga ado go dzi ne nɔ gbɔgbɔ vɔ ɖeke ma posséder o wòazɔ mɔ ka yi ɖe kuwo de aya aƒe. Ta srɔ̃ɖeɖe menye edzeƒe nu o. Dzi alo sinaƒea ele eɣe alo lisa me ŋkɔ eɣe gã vɛ eye ahavivia lion killer yi va le Bible me Samson ewu dzata ye wokpɔ anyitsi le dɔme nɛ le tueur de lion eya ele lune kple Venus yɔ gã va enu ame eve ma woyɔ be Mawu kple Lisa eye mi gblɔ be Mawu segbo Lisa eye wòva nɔna aƒe gbɔgbɔ ɖeke ma le kpɔ ɖe asi na mi le srɔ̃ɖeƒe o. Miate wɔ edzre kɔ agba da ɖe fi yi menyo tsi kpɔa mi ma wɔ dzre yi ke egli la gba aƒe la gbɔ. Fi ma nye keliƒea eye na ame yi kɔ dɔ me patriarche yi ke gbɔgbɔ me kɔ nea ye ƒona ɖe le abe aɖegbe nyanyra mewɔna dɔ me o. Ye ƒona ɖe ayɔ tɔgbuiwo, ayɔ mamawo, ayɔ tɔgbui anyitɔwo eye ke manyamanyawo míebe be les aïeux. Wo katã woaɖiɖi va hafi atsɔ Mawu sobolisa atsɔ yɔ atsɔ srɔ̃ɖeƒea ade asi na wo. Eviwo katã do tso emea, enunyalawo, kesinɔamewo anye elabe. Agba yi woklɔ hafi ɖu nu ɖe emea, megaɖuna dɔme na ame o. Vɔ agba ƒoɖia, enu wògblẽna. Le míaƒe professeur be numeɖeɖewo fia ku ɖe ametababia be agba yi wodona, nu sia nu yi le agba ma mea gɔmesese le esi. Vɔa ne míakpɔ egbea le tabiabia ɖewo mea, akpɔ nyɔnuvia be dzilawo la be le yewo gbɔa yewoa kristotɔwo yewo nyo yewo mexɔna ha o eye woaxɔ ga ɖe aha teƒe. Ame ɖewo la be godi dzĩa be le yi professeur gblɔ fia be nyi ŋusẽ na nyɔnua wola be yewoa yewo mezãna godi dzĩ o. Ame ɖewo la be Biblia ye nɔna tabianuwo mea ɖe. E professeur enumɔwo yiwo trɔ mee míva le le tabianua me le xɔse be ŋkɔ me ɖe, mava he kuxi ɖeke alo afɔku eva srɔ̃ɖeƒea le tsɔmea? Ee, ekpɔ me katã nugɔmasemasee. Srɔ̃ɖeɖe menye ehu ɖe o, menye vodu me nane le amewo flum. Srɔ̃ɖeɖea tradition ye, dekɔnu ye. Ta nu yiwo katãkatã woxlẽa, symbole wònye. Amegbetɔ mate ŋu, ne va yi xlẽ enu gbãtɔ kpɔ be e mi e ema le gbe mi metsi tre o ɖe Kristo ha tso míatɔ Kristo me ko mi le. Eye enu ɖewo me gɔmasemase gba anthropologue gbogbo fadawo gbogbotɔ le nye anthropologue ta woya wome fafa kpɔtɔ pastor mi nyi ba nɔ gbogbotɔwo tsã wo hã wole zu. Ema gɔme koe nye be nuka míaƒetɔ Yesu Kristoa ye nye nu gbãtɔ fia wo. Eyi ɖe mariage païen yi ma fɔ gbãtɔ aɖe le anyigba dzi koa alɔ tabiɔbiɔ yi meya alɔ lele ŋutɔ hã o. Fi ma ye wine abe vɔ ɖo ye nɔa be wine vɔ wobe nyɔnu nya ke le nye kple dome kple su be nya be nɔa didi be ne trɔ tsi ne wòatrɔ zu wine. Ta nos gbãtɔ va kafua ye ŋutɔ va yra ameawo. Womegblɔ fi ma ne míaƒe Yesu Kristo ye o be aha eya miwɔna mitsɔe ƒu gbe eya mitsɔe ƒu gbe o. Womegblɔ wometsa nuwo me o. Ɖeko gada asi ɖe edzi gayra ɖe nu yi wɔna dzi. Ta egbea xɔsewo mate atsi tre ɖe enuwo ŋuti hafi o. Ke ne ame ɖe va yi tsɔe to eŋu ɖe wɔwɔ me be yeatsaka ye woawo ade ɖe mɔ dzi, womeɖo ɖa tsi tre ɖe eŋuti o. Ta amewo katã wo hã wome mímagblɔ be wotsi tre vɔa e mímekpɔ ƒoƒu ɖe du le susu ɖeka ɖem o ele ŋƒo do. Vɔ ate agblẽ nu. Egɔme nye be nuka? Agbetɔ mɔ wòzɔna. Agbetɔ emɔ wòzɔna tso srɔ̃ɖeɖe, efudodo, evidzidzi, tsitsi me, evia nyinyi, hehe, ava wɔ dɔ kaka va crée patrimoine immatériel, agblẽ ŋkɔ ɖe ɖi hafi ava dzoa, emɔ wònye wozɔna. Ta le dzodzoa mea, enu katakata ɖo asɔ gbe nɔ mi mesɔ gbe na ame oa, amea va yi tsina mɔ dzi. Mígafefe o kple susu be nu yi wowɔ na amewo katakata ku ne womewɔe na wò oa, womexɔ ge o. Ye nye be tsã le kufakaka mea, woke ɖe míaƒe Yesu Kristo ɖo. Ame sia ame nya wobe eye woda edee be ame ke la do eƒe awu hã wodɛ ɖe eƒe atsitsoga gɔme. Ne wobia gbe be ame ka wòado ge hafi wokɔ ne wobia gbe amea, ne nua mede oa, egblɔnɛ tsã. Wotrɔ dina nu keke hafi va yi ɖina amea. Ta egbemea, ɖeko mi le yibe amenuveve le ta ye mi le me vɔ gakea, ne mi dodo kpɔ, mi le kpɔ 14 de moyenne toa, evivi na wo be ɖo a repêcher o. Ta Mawua, eda mi ɖe be ne mi dze agbagba, miaganye vi dzɔatsu nɛ wu. Be ne mi ga gege tsã, atsɔ amenuveve axɔ mi vɔa, kafla amenuvevea ɖeko wotsɔ xɔ mi ɖa le vɔ̃ɖitɔ ma si me. Menye be fi yi míanɔ le gbɔgbɔ me ma zikpui dzia ye amenuvevea kplɔ mi yi o. Eya hlɔ̃ ye ele abe dziƒofiaɖuƒea kalẽwo tɔe. Ta mi matsɔ kpe koe nye be wo ne wɔ nuwo nuwo ne de vɔ ne wɔe kple alɔ fafa kple alɔ kɔkɔe eye xɔse ne ƒoƒu kple aƒeme woawɔ nu wòade srɔ̃ɖelawo dzi, ade amegbetɔwo dzi. Wo me tsitre tsitsi ɖe wo nɔewo ŋutia, enu ko agblẽ. Be nyemeka ɖe edzi míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo va be yeava gblẽ nu o, ke ɖo be yeaɖɔm ɖo. Eyomedzelawoa, wonɔ ɖaɖam. E, míeda akpe na mía professeur ɖe yeƒe numeɖeɖewo katã ta. E, nya kpɔtɔe míagblɔ ko be taƒonya yi la nɔ mía professeur si na mía tɔwo alo ame yiwo katã e, le mía kpɔma le taƒonya yi le professeur si na wo. Ee, magblɔ be. Ne ame kua, edo ɖe le aƒea me yɔ be aƒedo. Ta nu vi ɖe ye la dze doa dzi doa tso be evi. Ta ne ame ku kɔa, woa dzi vi ɖo teƒe. Evia la do tso srɔ̃ɖeɖe me. Ne vi ma ma gbe me ne fu, ne woatsa woa, míwɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ dzi. Míate anɔ trɔ ɖe nyui me faa. Wogblɔna be modification alo réforme faa. Vɔ kɔnu ya ne tɔ ŋkɔ anya be wole wɔm ne keke nɔnɔmea trɔ tsã eye wo ne nye invariant eye wometrɔna oa, woanɔe na mí. Le xɔse kpa dzia, xɔse ne nye be ɖewo ɖena srɔ̃ keke vɔ hafi woléna alɔ ta ma alɔléle nye srɔ̃ɖeɖe o. Srɔ̃ɖeɖe aƒemee loo eye alɔlélea ye nye ameawo tsɔtsɔ fia Mawu ya gbɔ wòlea. Míawo katã sɔa míanye be míɖanye xɔsetɔ o, mímanye xɔsetɔ o, nanea tsã mí bena be agbe eye mínye agbetɔ. Kɔ agbetɔ ya kɔa, agbenuwo wɔna nɛ ye wòkpɔna agbetsi na. Mí da akpe ne Professeur kple ame yiwo katã le mía kpɔm le Imagine Africa ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ame yiwo katã gbe sia gbe wonɔna mía ŋuti na wɔna ya. Mí da akpe ne mia dometɔ ɖesiaɖe. Ee, miabe biabiawo ee adzɔ dzi na mí be ne biabia ɖe le ame ɖe si le wɔna yi míewɔa, miabe biabiawo woava commentaire wo me. Megblɔnɛ ɣesiaɣi ko be míabe wɔna ya ame yiwo kpɔnɛ le TikTok dzia woakpɔe viɖe viɖe viɖe. Vɔa nenye be èdi be yeakpɔ wɔna katã ase nane gɔmea, ekema ne yi ɖe míaƒe pagewo dzi le YouTube, Imagine Africa, ekema àkpɔ wɔna katã le teƒe ma. Nenye be miewɔ miaƒe biabiawoa, kakaɖedzi nenɔ mia si ko be ne míetrɔ va teƒe ya, ekema míadze agbagba kple susu be míate ŋu alé wo ƒo ƒu aɖo ŋuti ale be míasrɔ̃ nu le mía nɔewo gbɔ. Bye bye.